Oh shit, here we go again. 95 kuya, full tank po. Uy, sana all. Full tank 100. Nice. Double check siya, 95 full tank. Full tank 100. Wala po yung sobra na. Tagal pa sir? Sige ya, sige pa. Sana all. Sige pa. Sige pa. Yan, okay na yan. Para madinis. Yan. Pwede ba ganyan karami para tapagas? Parang normal na ako. Madinis, diba? Tanong nun eh, ano ba dinisin yung ano? Yung kalakaw kung sa gas tank? Yung lang. Full tank mo. Sagad mo, tanggal yan. Hindi na kailangan kuskusin. Sabi ko 100 lang ah. Hey y'all, come look at this. Jomar Pogi. Baba. Pogi. Thank you. Jomar Pogi. Patigas. Kahit saan talaga. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Diba? Ay sige, kahit saan ako pumunta. Tawag sa akin, Pogi.